أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана имам Ахьмадца الإيمان بعذاب القبر боху цо. الإيمان بعذاب القبر، وأن هذه الأمة تفتن في قبورها وتسأل عن الإيمان والإسلام ومن ربه ومن نبيه، ويأتي منكر ونكير كيف شاء الله وكيف أراد، والإيمان به والتصديق به, боху имам Ахьмада. Иза вай ийманаха дакъа, ийманаха дакъа ду шуна عذاب القبر, каш чохь хир долу Ӏазапаца ийман диллар. Каш чохь Ӏазап хилла хилар, вай умматан Дала гӀоттина иза фитан хилар, цу каш чохь вайга хоттур хилар, хоттур хилар. Хьан Дела мила ву, хьан дин хӀун дара, хьан элча мила вара? Аьлла, кхо вопрос вайга хоттур хилар, боху имам Ахьмада. И цул тӀаьхьа, и цунна тӀе ши малайк догӀур хилар, Мункар ва Накир бохуш долу ши малайк догӀур хилар, АллахӀан лиъчу тайпана и шиъ догӀур хилар, وكيف أراد، كيف شاء وكيف أراد боху цо. Цунна лиъчу тайпана, цунна лиъчу агӀор и шиъ догӀур хилар, цуьнца ийман диллар, цуьнца ийман диллар, иза бакъдина, къобалдина хьаэцар вай ийманах ийман ду, عذاب القبر къобалдеш волчуьнга кафир ву. ТӀаккха цунна тӀехьа дуккха далилаш ду Дала Къуръан чохь хьахдина а, Делан элчан суннатгахь а деана дуккха а далилаш ду. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون, боху Дала Къуръан чохь, оха царна данне а дан дийр ма ду хьуна Ӏазап. Жима Ӏазап дийр ма ду хьуна, доккха Ӏазап юуш тӀекхачале, боху. Ӏеламнаха тафсир динчу хенахь кхузахь дуьйцу долу жима Ӏазап каш чохь хир долу Ӏазап ду аьлла. ТӀаккха цу тӀехьа Дала Къуръан чохь ФирӀавни тӀаьхьенах лаьцна: النار يعرضون عليها غدوا وعشيا, боху. Жоьжахати ю хьуна царна Ӏуьйранна а, суьйранна а царна дӀагойтуш. Жоьжахати ю хьуна царна, боху Ӏеламнаха аьлларг, и каш чохь уьш болчу къематде тӀекхаччалц царна Ӏуьйранна а, суьйранна а шайн хир йолу, жоьжахати чохь хир йолу меттиг дӀагойту царна, оцу ФирӀавнан тӀаьхьенна а, керстанахана а юкъа догӀуш ду-кх иза. ТӀаккха цу тӀехь аяташ дукха ду, дийцича дийцина вер воцуш, вай доцца дуьйцуш ду яра, вай Ӏакъидат хьахош. ТӀаккха Делан элчанга деана, Бухари, Муслим чохь а дукха хьадисаш ду, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, шаьш ташаххуд деш бевллачул тӀаьхьа, ламаз дечу хенахь аттахьият деш шаьш бевллачул тӀаьхьа, диъ хӀуманах шаьш лардар дехалаш аьлла-кх Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم, жоьжахати Ӏазапах, я АллахӀ, со ларве ахь, ومن عذاب القبر, каш Ӏазапах со ларве ахь, ومن فتنة المحيا والممات، ومن شر فتنة المسيح الدجال. Оха дуьненан а, эхартан а фитнатах ларве ахь со, Масиху Даджал, Даджалли фитнах ларве ахь со аьлла, диъ дуьӀа ду-кх Делан элчано вайна дитина долу. И диъ дуьӀа суннат ду, цхьаболчара ваджиб ду аьлла, иза аттахьият дешчул тӀаьхьа дешар, сан ламаз дечу хенахь. Аттахьият деш ваьллачул тӀаьхьа доьшуш дуьӀа ду я Делан элчано, Ӏайшатигара ма-дарри, Бухари чохь а Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и шен ламазехь цхьа ламаз ма ца дуьтура цо иза оцунах, и диъ дуьӀа диний бен, боху. ТӀаккха иза а цхьа хьадис ду Бухари, Муслим чохь а, Ӏайшат йолчу, и цхьа жуьгти ши зуда ера аьлла. Жуьгти ши зуда а еана, цу шиммо элира: «Я АллахӀ, АллахӀ Дала ларйойла хьо каш Ӏазапах», элира, боху цо Ӏайшатига. Оцу шина зудчо. ТӀаккха Ӏайшата элира: «Аьшпаш ма биттайша», аьлла, цхьа а каш Ӏазап дац, элира ша, боху. ТӀаккха элча хьан чу ма вийнахь, ша элчига хеттира, боху: «Я РасулаллахӀ, каш Ӏазап ду бохуш ма ю и ши жуьгти? Бакъ дуй иза?» аьлла, цо хеттича, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ ду, иза далуш а ду, цул тӀаьхьа дуьйна дахьа шена элчано иза каш Ӏазапах ша ларор доьхуш ма гира шена хӀора ламазехь аьлла, Ӏайшатигара деана иза. ТӀаккха дуккха а хьадисаш деана оцу каш чохь хир долу хӀуманах лаьцна дуьйцуш. Иза каш чохь и ши малайк тӀедара, тӀаккха и ши малайк тӀедара, и муъмин саг оцу каш чу виллинчул тӀаьхьа хаза кепарехь догӀур ду аьлла-кх цо и шиъ. Хаза кепарехь, хаза бос болуш догӀур ду аьлла, кафир цу чу виллинчул тӀаьхьа ирча долуша, чӀогӀа кхераме бесахь догӀур ду аьлла цо и шиъ, и ши малайка а хьан Ӏамале хьаьжжина хир ду. Хьан Ӏамале хьаьжжина хир ду, хьан Ӏамал дика хиллехь, хьо муъмин хиллехь, хьо Делах тешаш, Делан элча бакъвеш хьо хиллехь, аша хьуна хаза а, дика а догӀур ду, хьуна кхаъ бахьаш догӀур ду. Амма хьо ирча саг хиллехь, хьо боьха саг хиллехь, Хьуна шиъ хьан Ӏамале хьаьжжина догӀур ду аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И массо а хьадисаш Бухари, Муслим чохь ду, царна Ӏилманчашна таватур олу цунах, дукха даьхкина уьш. Каш Ӏазапах дукха даьхкина, и каш Ӏазап отрицать деш волу сага, цундела иза ийман чуьра араволуш ву, хӀунда аьлча яра вай динах дакъа ду яра, доккха дакъа ду яра вай динах. ТӀаккха кхечу хьадисехь аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и бусулба саги каш са чуьра хьаладаларца, и саг вала ма волавеллехь, ши малайк вахьа догӀу аьлла-кх цо сигалара. Ши малайк вахьа догӀу оцу ялсаман чуьра кафан дахьаш. Ялсаман чуьра кафан дахьаш, ялсаман чуьра хаза хьожа яхьаш. Вахьа догӀу аша, и са хьаладаллалц собар дан цу шиммо гена а долий. И малайкал мовт хьа а деана, цо са хьала ма озийнехь, иза малайкал мовто хьаладаккхарца, цу шиммо оцу кафан юкъе хьажале сигала хьалахьо и са аьлла-кх цо. ТӀаккха иштта кафири са цунна санна, только жоьжахати чуьра кафан дахьаш догӀу аша а, тӀаккха иштта боьха хьожа яхьаш, жоьжахати чуьра боьха хьожа яхьаш догӀу, иштта Бухари, Муслим чохь хьадисаш ду ерша, ерша къобал дина Ӏилманчу наха, массо а муъмин саго къобал дина, ахьлу сунна вал жамаӀато къобал дина, тӀаккха иза отрицать деш берш муътазилийча бу, хаварич бу, каш Ӏазап отрицать деш берш. Цундела имам Ахьмадо Ӏакъидат чохь далийна яра вай Ӏакъидатах дакъа долу дела. ТӀаккха ТӀахьавичо олу, ТӀахьавичо шен шархь дечу хенахь Ӏакъидат чохь, Дала вайна, вай хьекъало иза тӀе ца лацахь, вайна, масалан, ши малайк муха догӀу, ма хетта боху имам Ахьмадо вайга. Муха догӀу, ма хетта боху. Вай къобал де боху, ши хьан догӀур дуй, хьо хьалагӀаттор вуй, хьуна чу са юха чудуллур дуй, хьо каш чу виллинчул тӀаьхьа. Иза вай муха догӀий, иштта догӀий, цу агӀор догӀий, коьрта агӀор догӀий, когаш агӀор догӀий, вай иза дуьйцуш дац, вай аша Делан Элчано хьаха ма-дарри, вай хьекъало иза къобал дахь, ца дахь, цо хӀун боху, баккъала лар тӀехь долуш долу хьекъал дуй, Дала тавхьид чу диллина долу хьекъал Дала ма кхолларе иза дитичхьана, цо къобал дийр ду иза боху цо. Амма галдаьлла долу философи царна галдаьлла долу хьекъало къобал ца дан а мега и хӀума боху. ТӀаккха хьан иза къобал ца дахь, иза хьан хьекъало и тӀе лацахь, ца лацахь а, хьан иза къобал дан деза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Къуръан чохь хастийна волуш волу шийгара дуьйцуш цо хӀумма а дац шуна, Дала вахьйу дина вахьа достуш ду шуна аьлла, Дала хастийна ву иза, цундела цо хьадуьйцург вай къобал дан дезаш ду, вай тӀелаца дезаш ду иза. Иштта хьахдо цо иза, цул тӀаьхьа оцу каш чохь а, оцу каш чохь а дагӀтӀа бохуш цхьа хӀума хир ду боху Ӏилманчу наха. ДагӀтӀа бохург тӀетаӀор ду-кх иза. Оцу кашо тӀетаӀор ву аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, массо а саг аьлла. Оцу тӀетаӀорах цхьаъ кӀелхьара вер валехьа, СаӀд ибн МуӀаз кӀелхьара вер вара шуна цунах аьлла-кх цо. Цхьаъ кӀелхьара вер вац цунах боху цо. И оцу каш чохь ши пӀендар чуччабоьдуш, оцу кашо тӀетаӀор ву аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ахьмада чохь деана долу хьадис, Ахьмади Муснад чохь деана долу хьадис ду-кх хӀара. ТӀаккха вай ма-аллара, муӀтазиласа а отрицать дина Ӏазабул къабр, къабр чохь хир долу Ӏазап отрицать дина цара аьлла, дегӀан хир долуш дац и Ӏазап, санна хир долуш ду аьлла цара иза. Ахьлу сунна вал жамаӀа хӀун боху, санна а, дегӀанна а шинне а хир ду боху иза. Санна а, дегӀанна а. Аса цу чу доьдуш ду, аса дегӀ чу, цул тӀаьхьа оцу шинне а хуьлуш ду и Ӏазап. Амма цара хӀун боху, хӀан-хӀа, дегӀан цхьа а хӀума хуьлуш дац, дегӀан меттах долуш дац, оцу санна хуьлуш ду и Ӏазап боху цара. Иза а вай царний церан йолуш йолу башхалло ю оцу муӀтазилийча. Цундела цо хьахдина иза, и оху чохь а и Ӏазабул къабр. ТӀаккха цу, оцу Ӏазабул къабрах Делан Элчано дуккха а хӀума дийцина, вай дийцича дуьйцина довр доцуша, Делан Элчано цо хьокхуш болу муьхь а оха дуьнен тӀехь мел долуш долу хӀуманна, адам доцуш долу мел долу хӀуманна хеза аьлла цо кхечу хьадискахь. Цул тӀаьхьа имам Ахьмада олу, шафаӀат дийца волавелла яра. Ал-иману би шафаӀатин наби боху цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къематдийнахь Делан Элчан шафаӀат хир ду аьлла ийман дилла дезаш ду вай. ХӀун боху цо? ХӀун шафаӀат ду? Ва би къавмин юхражуна минан нар баӀда ма ихтаракъу ва сару фахьма боху цо. Иза хӀун шафаӀат ду аьлча, оцу бусулбачу нахана, цхьаболу Ӏес хила болу, оха дуьнен чохь Ӏес хила болу, бусулбачу нахана хир долу шафаӀат ду, жоьжахати чуьра уьш хьалабогӀур болуш, Делан Элчан шафаӀат царний. И фа юъмару бихим ила нахрин Ӏала бабил жаханнам, Ӏала бабил жаннати боху цо. И нах хьала а баьхна жоьжахати чуьра неӀаре, ялсаман неӀаре дӀа а бигина, цу татол чу Ӏуьттур бу, оцу татол чу, ялсаман чуьра вахьадогӀу татол чу Ӏиттича, уьш хьан ден хир бу, хьан ден хир бу Аллахьан пурбан царний, Аллахьан лиъчу тайпана хьан ден хир бу уьш боху. Иннама хӀувал ийману ва тасдикъу бихӀи боху. Вай цуьнца ийман дилла дезаш ду, вай иза мукъарло а дина хьаэца дезаш ду боху цо. И цундела яра Делан Элчанна шафаӀат тоже вай ахьлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидат ю, иза Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кхоъ шафаӀат ю. Шен кхоъ шафаӀат ю. Хьалхарниг шафаӀатул-Ӏузма олу цунах. Йоккха доккха хила долу шафаӀат ду иза къематдийнахьа, и АллахӀ Дала и меллиг хьалагӀаттийна, и йовхо тӀе а еана, и малх тӀе а озабина, и меллиг халчу гӀуьттина лаьттачу хенахьа, я къематде тӀе ца догӀу техьа бохуш, массо а сатуьйсуш, и шайн хьацаршкахь буза а буьзна, и халчу уьш лаьттачу хенахьа, оцу наха дӀасаийда буьйлалур бу и нах. Элчанашка деха буьйлалур бу уьш, Адамин тӀера Ӏабуьйла а белла, Адам, цул тӀаьхьа Нухьан тӀе, цул тӀаьхьа ИбрахӀиман тӀе, цул тӀаьхьа Ӏийсан тӀе, цул тӀаьхьа Мусан тӀе, иштта тӀебоьлхуш массара а шайн тӀаьхьара волу элчанга хьан тӀе баркийча, тӀаьхьара Мухьаммадан тӀе а кхаьчча, цо доьхур ду: «Я АллахӀ, акъимис-саӀа», аьлла, дац, дӀахӀоттае яра аьлла. ДӀахӀоттае я къематде аьлла, Делан элчано доьхур ду, иза доккха хир долу шафаӀат ду, Делан элчано вай массо а умматашна доьхур долу шафаӀат ду иза. Хьалха дӀабаханчарна, тӀаьхьа тӀебогӀур болчарна. ТӀаккха иза доккха шафаӀат ду, Дала Къуръан чохь хьахдина ду иза: «عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا», аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хьуна лекхахь хилла йолу меттиг лур ю хьуна къематдийнахь. Доккха шафаӀат бохург ду иза. Йоккха хилла йолу, лакхахь хилла йолу, возвысить вийр ву хьо боху Дала Къуръан чохь Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цул тӀаьхьа и шафаӀата, шолгӀа йолу шафаӀата, Делан элчано йийр йолу шафаӀат, иза шен умматан шафаӀат ю, цхьаболу нах жоьжахати чуьра хьалабахар. Цхьаболу нах жоьжахати чуьра хьала а баьхна, уьш ялсамани чу бахийтар, шолгӀа йолу шафаӀат ю Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, йолуш йолу. КхоалгӀа йолу шафаӀата, Делан элчан шен йолуш йолу кхоалгӀа йолу шафаӀата, иза шен девешина хилла йолу шафаӀат ю, Абу ТӀалиб вара, керста а волуш велла хилла волу. И Делан элчано Муслим чохь деана, иза Делан элчанга хеттачу хенахь, Абу ТӀалибин цхьа а пайда хилирий хьуна тӀехула аьлла. Хьуна цо гӀо а ма дора, шен са дӀадала кийча а ма вара иза хьох. Цхьа а пайда хилира цунна аьлча, хилира аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату, шен шафаӀатца АллахӀ Дала цунна уггар кӀезиг долуш долу Ӏазап делла цунна, окху дуьнен тӀехь мел ваьлла сагана, керста хилла волу сагана хир долу Ӏазапах уггар кӀезиг Ӏазап ду цунна, цунна ши ког бен жоьжахати чохь бац аьлла. Цунна ши ког бен жоьжахати чохь бац, и ши ког жоьжахати чохь бен боццушехь, цунна коьрта чохь долуш долу мел долу кхаьркхаш ду аьлла цу йовхонах. ТӀаккха иза ша ца хиллехь, في الدرك الأسفل من النار хир вара иза аьлла. Уггар бухахь йолу жоьжахати чохь хир вара иза, ша цунна гергара ца хиллехь, цо шен гӀо дина ца хиллехь аьлла, Делан элчано хьахдина иза. ТӀаккха и кхо шафаӀат Делан элчан шен ерг ю, цул тӀаьхьа массарна а йолуш йолу шафаӀат ю, массарна а йолуш йолу шафаӀат ю, юха кхин цхьа шафаӀат ю Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна вай хир йоцуш. Иза ялсамани чу нах чу бахийтар. И Делан элчангахь хир ду боху и догӀа къематдийнахь. И ялсамани догӀа дуй, и Делан элчано бен хьайоьллур йолуш яц, Делан элчан бен хьайоьллур йолуш яц и неӀ. Вай элчан. ТӀаккха мила ву неӀарехь аьлла, малайкаш хеттича, Делан элчано Мухьаммад ибн Ӏабдиллах ву аьлча, цара дика ду, тӀаккха хьуна хьайоьллур ю оха аьлла, неӀ хьайиллина, ялсамани чу боьлхуш болу нах хьан гулбелла цигахь лаьтташ хир бу вай элча тӀе валлалц. ТӀаккха вай элчано иза хьайелла аьлла, неӀ хьайоьллур ю аьлла, иза шафаӀат лерина Ӏелимаш наха. Цул тӀаьхьа, вай ма-аллара, цул тӀаьхьа кхин цхьа шафаӀат хир ю, иза а массарна а хила йиш йолуш шафаӀат ду иза, хьо, масалан, ялсаманин охӀланах валехьа, цхьанний шафаӀатца, я хьан гергарчуьнца, я шахӀидаца, я муьлххачу сагаца, хьо шафаӀатца, хьо оцу даражаташкахь сов волуш. Оцу ялсамани чу хьан сов волуш, масалан, хьан да дӀаваьлла, иза ялсамани чу кхаьчча, масалан, ахь дина долу дуьӀанаш, ахь делла долу сагӀанаш, ахь дина долу цунна дика хӀума, ахь цунна дина долу дуьӀа, массо а хӀума а, цо, иза сов воккху ахь. Иза сов воккху ахь ялсамани чохь. Иза шафаӀат лоруш ду. И ялсамани чохь сов бахар, иза цхьа шафаӀатах шафаӀат ду. ШолгӀа долу шафаӀат вай ма-аллара жоьжахати чуьра нах хьалабахар ду ялсамани чу. Яра цул тӀаьхьа кхин цхьа шафаӀат ду. Иза и нах жоьжахати чу, масалан, цхьадолу шафаӀат нах жоьжахати чу а ца боьлхуш, баха безачера, и шафаӀатах бахьана а хилла ялсамани чу баханарг ю. ШолгӀа уьш чу баханчул тӀаьхьа шайн Ӏазап хьа а эцна, цул тӀаьхьа цхьанний шафаӀатца оцу чуьра хьалабовлар ду. Последний дерг иза شفاعة من قوم دخلوا النار بذنوب فيخرجون منها. Иза тӀаьхьара шафаӀат, дуккха а жоьжахати чохь баьрка а баьркина, и Делан къинхетамца, Делан шафаӀатца уьш цу чуьра хьалабовлар, иза шафаӀат лерина Ӏелимаш наха. Уьш а шафаӀаташ ду къематдийнахь хир долуш ду, цхьадерш элчан шена ду, цхьадерш а массарна а ду, муьлххачу бусалба сагана, муъминан хила йиш йолуш ду уьш, Делан элчано хьаха ма дина, хьаха а дина кхечу хьадисашкахь а, шахӀидчина шен доьзалх 70 сов сага кӀелхьарваккха йиш хир ю, цо царна шафаӀат дийр ду аьлла, Делан элчано хьаха а дина. Иштта шафаӀат отрицать еш яц, шафаӀат отрицать еш берш хаварич бу, хаварич, муӀтазилич бу, ша цара аьлла, жоьжахати чу вахана саг хьалавер вац аьлла. Иза шафаӀат къобал ца йина цара, Бухари, Муслим чохь доллушехь, иза Делан Элчангара таватур йолуш хьадеана хьадисаш доллушехь, цхьанна шеко йолуш хьадис доццушехь, цара отрицать дина, бакъо яц, хила йиш йолуш дац, жоьжахати чу гӀо саг хьалавала йиш йолуш вац аьлла, цара чӀагӀо йина, муӀтазилийча, хаварича, ахьлу сунна вал жамаӀа дӀакъаьстина цу хӀуманна тӀехь, оцу шафаӀат тӀехь. И шафаӀат отрицать дина цара, жоьжахати чу ваханарг хьалавер волуш вац аьлла цара, и АллахӀ Дала шайна шафаӀат дийр дац, и къинош летийна, тоба а ца деш, жоьжахати чу кхаьчна болу нах, уьш цу чуьра хьалабевр болуш бац аьлла цара, вайна, вай царна церан хилла йолу башхалло иза ю. Цул тӀаьхьа, قال رحمه الله: والإيمان أن المسيح الدجال خارج, бах цо. Вай ийманах ийман ду шуна, вай Ӏакъидатах Ӏакъидат ю шуна, ад-Даджал бохуш волу, Масиху Даджал бохуш волу, Делан неӀалт хилларг аравер волуш. Ю, хьавогӀур волуш, аьлла цо, خارج, аравер волуш хилар вай ийман диллина, бах цо. Цунна бӀаьргаш юкъахь яздина хир ду шуна кафир аьлла. Кафир хир ду шуна, кхечу хьадискахь деана, КФР, кхо буква хир ду цунна хьай тӀехь яздина аьлла. ТӀаккха цигахь дуккха а Делан Элчанагара хьадис деана, бах имам Ахьмада. والإيمان بأن ذلك كائن, бах, вай ийман дилла деза, бах цо. Иза хир долуш ду аьлла. И Масихь аравер волуш ву аьлла, Даджал. Цул тӀаьхьа: وأن عيسى ابن مريم ينزل فيقتله بباب لد, бах. Вай ийманах ийман ду шуна, Ӏийса ибн Марьям охьа а вуьссина, цо иза Бабу Луд бохуш йолу меттехь вийна дӀавоккхур ву аьлла. Бабу Лудда Палестинехь ю, Дамаскан гена йоцуш. ТӀаккха яра вай Ӏакъидатах Ӏакъидат ю. ТӀаккха цо иза кху чохь мел далош долу хӀума вайн дуьхьал, вай Ӏакъидат царна противоречить деш болу нахана далийна ду цо еш. И Масиху Даджал вогӀур вац, хир вац бохуш нах болу дела, цо иза хьадалийна. ТӀаккха массо а бусулба сагана гур ду цунна хьай тӀехь яздина долу кафир аьлла долу дош. Кафир аьлла дош хир ду цунна хьай тӀехь яздина, цо Делан Элчано ма-аллара, يقرأه كل مسلم كاتب وغير كاتب аьлла, цо хӀора бусулба саго доьшур ду цунна хьай тӀехь яздина долу кафир аьлла долу дош. Иза Ӏилма Ӏамийна валехь, вацахь а, то есть цунна букваш хаахь, ца хаахь а, цо иза доьшур долуш ду. Дала шен пурбанца цуьнга дешийтур ду иза, иза бакъволу муъмин саг хиллехь. ТӀаккха Ӏеламнаха олу, масалан, Ӏарбу мотт ца хууш волу сагана а иза дешалур ду, шен маттахь а цунна яздина хир ду цунна хьай тӀехь кафир аьлла, масалан. ГӀазкхи валехь, милла а валехь а, цуьнга иза кхетар волчу агӀор цунна хьай тӀехь яздина кафир хир ду аьлла цо. ТӀаккха Даджалах лаьцна деана дуккха хьадисаш ду. Иза а, цо ма-аллара, даккхий хилла йолу знаменаш ю, яккхий хилла йолу знаменаш, яккхий Ӏаламатех Ӏаламат ю Даджал вар. Махди дӀаваьллачул тӀаьхьа, Махди и гур хьалха йолуш йолу йоккха Ӏаламатех Ӏаламат ю къематден. И шолгӀа йолу йоккха Ӏаламат Даджал ворсар ю. КхоалгӀа ерг Ӏийса ворсар ю, Ӏийсас иза вуьйш ву, цул тӀаьхьа уже Яъжуж вал Маъжуж ю. Иша а, Делан Элчано ма-аллара, и Даджал вуьрсинчул тӀаьхьа, цо 40 ди доккхур ду шуна кху дуьнен тӀехь аьлла цо. 40 ди доккхур ду шуна, хьалхар долу ди шо санна деха хир ду шуна аьлла. ШолгӀа долу ди бутт санна деха хир ду шуна, кхоалгӀа долу ди кӀира санна хир ду шуна, диъалгӀа долу ди уже обычный денош хир ду шуна, и кхин 37 дней, и дӀа тӀаьхьа диссина долу денош обычный денош хир ду. Иза оццул хан йоккхур ю Даджал кху дуьнен чохь. Иза ца кхочу меттиг юьсур яц аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ца кхочу меттиг юьсур яц Мединати, Мекки бен. Мединати, Мекки хьаа, и чоьхьа мел болуш болу некъа тӀехь лаьтташ малайкаш ду аьлла, цо Даджал цу чу вахалур вац аьлла. ТӀаккха и Даджал Мединати дӀакхаьччул тӀаьхьа, оцу Мединатехь мел волуш ву кафир, мунафикъ, муртад, ша мел верг а цу чуьра ара а ваьлла, цунна тӀе гӀур ву аьлла цо, цунна байӀат дийр ду цара аьлла. Оцу Даджалан. Дукхахберш зударий хир бу аьлла цо цу дийнахьа, цу дийнахь цунна дуьхьал арабевр берш аьлла. И Мединатера. ТӀаккха и Ӏаламатех Ӏаламат ду боху цо иза. И къематден Ӏаламатех Ӏаламат ду иза. Цул тӀаьхьа и Даджалгахь дуккха хьадисаш деана, вай ма-аллара, Бухари, Муслим чу цхьанний а шеко а йоцуш, дуккха хьадисаш ду цигахь деана, иза и Константинополь хьан ма-еккхинехь, вуьрсур волуш ву и Даджал. Константинополь хьан ма-еккхинехь, Делан Элчан хьадискахь деана, аша и Константинополь хьа а еккхина, и шайн тарш оцу диттан тӀе хьала а уьркина шу а паргӀат ма-бевллехьа, мохь тухур бу шуна шайтӀано боху цунна, Даджал вуьрсина шуна аьлла. Даджал вуьрсина аьлла, оцу метте дуьйна дахьа, и Мехди вуьрсина, и Мехдис халифат дӀа а хӀоттийна, и вай дуьнен чохь халифат йолуш лаьттачу хенахь уже Константинополь тӀе а баьхкина, и Константинополь хьаеккхинчул тӀаьхьа Даджал вуьрс вуьйш ву, цул тӀаьхьа Даджалица хир болу тӀом хир бу. И Даджал адам ду шуна боху цо. Адам ду шуна иза боху. Вайх адам ду иза. ТӀаккха иза Тамиму Дари хьадис чохь деана, имам Ахьмад чохь ду и хьадис, иза шайна цхьана дийнахь мох баьлла, чӀогӀа хьовза а дина шайн хӀордкема, шаьш оцу остров тӀе дӀакхиссинчу хенахь, цу тӀе вахьа дирсина шаьш дуьйладелча, и цхьана пещера чу дӀавиркина лаьтташ гира шена куьгаш тӀехьа, вортан тӀе Ӏайчка санна дӀадиркина долу ши куьг, лаьтташ гира шайна иза, бах цо. И ша цуьнца къамел дира, шуна юкъахь цхьа хьенех араваьллий аьлла хеттира цо шайга, бах. Араваьллий и элча, вала везаш волу. Цара ваьлла, тӀаккха со дукха ца Ӏаш хьелар вац ша аьлла, цаьрга вист а хилла, цул тӀаьхьа уьш хьабаьхкина, ткъа Делан Элчанга дӀадийцича, Делан Элчано бакъдина иза. Бакъдина иза, цундела кху дуьнен чохь волуш ву, цундела имам Ахьмада хориджун аьлла, бах цо. Иза дуьнен чу вала везаш вац, дуьнен чохь волуш ву иза. Дуьнен чохь волуш ву иза, дӀавиркина лаьтташ ву, иза шен хан-зама тӀекхаччалц собар деш лаьтташ ву иза. ТӀаккха Дала цунна дуккха а Ӏаламаташ делла хир ду цунна, караматаш делла хир ду цунна. Оцу Даджалан, Делан неӀалт хиларна. Цо цунна аьтту агӀор куьг хьалайдича, ялсамани хир ю цунна куьг кӀелахь, аьрру агӀор куьг хьалайдича, жоьжахати хир ю цунна куьг кӀелахь, нахана гучу тайпана. Амма цунна аьтту куьг кӀелахь йолуш ялсамани жоьжахати хир ю бах на самом деле. И цунна жоьжахати йолуш йолу меттиг ялсамани хир ю бах на самом деле. ТӀаккха цунна цо сигалара догӀа ваӀа дола аьлча, догӀа а догӀур ду, лаьттара буц хьала аьлча, буц а хьалаер ю, латтана деши хила аьлча, деши а хир ду. И нах чӀогӀа испытана хир бу бах цуьнца. И ахчан тӀехула, и даьхнашна тӀехула дукха наха, дукха даже тхуна хаьа, хӀара Даджал вуй бохуш болу нах цунна тӀаьхьа безар бу бах. Просто тхуна нормально даха лаьа тхуна бохуш, цунна тӀаьхьа нах гӀур бу аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела цунна цхьабаьрга астагӀа хир бу аьлла цо. И Даджалах вовзалайш аьлла цо, вовзалайш шуна иза. И Даджал цхьабаьрга астагӀа болуш хир ву шуна иза. Бакъбелла, арабаьлла хир бу шуна цхьабаьрга аьлла цо. Цхьаболчу риваяташкахь аьтту а бӀаьрг хир бу аьлла, вукхунахь леву бӀаьрг хир бу аьлла. Шина риваяташкахь деана, дукха ю риваяташ, аьтту бӀаьрг цунна астагӀа хир бу. И хаалайш шу Дела астагӀа вац шуна аьлла цо, бӀаьрг астагӀа вац шуна шу Дела. Шу Дела бӀаьрг астагӀа вац шуна, Даджал бӀаьрг астагӀа ву шуна аьлла цо. И Даджал хӀунда аьлла цо? Дела, шу Дела хӀунда аьлла? Цо ша Дела ву бохур ма дуй? Ша стигала вахьуьйрсина, дуьнен тӀе вахьуьйрсина Дела ву ша, шена ийман дилла бохуш вуллур ма вай иза, цундела Делан Элчано хьахдина-кх иза, шу Дела бӀаьрг астагӀа вац шуна, цунах ларлелаш аьлла. ТӀаккха шайна Даджал а вахьуьйрсина аьлла хезча, довдалаш цунах аьлла-кх цо кхечу хьадискахь. Довдалаш аьлла. Гена довлалаш цунах. Цхьанне а ца хаьа ша хӀун дийр ду цунна дуьхьал кхаьчча. Цундела цунна дуьхьал цхьа накъост кхетар ву, и чекхвер волчу накъост кхетар ву, оха дуьнен тӀехь хилла болу шахӀидашха, и гур доккха даражат долуш шахӀид хир ву иза аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо цуьнга юьхь дуьхьал дӀаэр ду, хьо Даджал, хьо каззаб ву аьлла. ДӀааьлча цо цунна тур тоьхна юккъал Ӏан воькъур ву аьлла-кх цо иза. Тур тоьхна юккъал векъа а веккха, цунна юккъал чекх а ваьлла. Оцу шина декъан юккъал чекх а ваьлла, хьан гӀовшах тухур ву цо иза аьлла цо. Хьан гӀовшах тухур ву цо, тӀаккха хӀинца тийшина хьо ша хьан Дела ву аьлча, кхин а чӀогӀа хиъна шена хьо, хӀинца Даджал ву аьлча, цо шолгӀа а тур тоьхна вийр ву бах иза. И цундела и накъост оха дуьнен тӀехь хир йолу шахӀадат, и гур йоккха шахӀадат цунна хир ю аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха ша кху дуьнен чохь волчу иза вогӀахь-м ша шуна гӀо дийр дара аьлла Делан Элчано. Ша кху дуьнен чуьра дӀаваьллачул тӀаьхьа иза вогӀахь, АллахӀа шуна хӀораммо а шен са кӀелхьара доккхийла бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Даджалах дуккха хабарш деана, и Даджал вуй хаа деза вайна, оха дуьнен тӀехь Адам кхоьллинчу дуьйна дахьа, цхьа а доккха фитан ма ца деана шуна Даджалел доккха фитан аьлла Делан Элчано. Цул доккха фитан хилла а ма дац шуна, оха дуьнен тӀе мел вогӀуш хилла волу Элчано Даджалах ларле а баьхна шуна бах цо. Даджалах ларле а баьхна шуна, массо а элчанна Дала чудоьссина, вахьа доьссина хилла иза, иза вогӀур волуш хилар, цуьнца ийман дилла дезаш хилар, массо а элчано хьахдина хилла иза. Иштта Делан Элчано Даджалах лаьцна а дийцина, и Даджалах вай ийман хила деза, вайна иза вовза а веза, вай цунах лардала деза, и Делан Элчано вайна иза вовзийта а, вай цунах лардалийта а, иза доккха фитан хир долу дела, иза вайна вийцина, цул тӀаьхьа Ӏийсас вахьа а вуьйцина, Ӏийса Манаратул Байда бохуш, Мединатехь, вай, Дамаскехь цхьа меттиг ю, Белая Манара бохуш. Оцу метте вахьа вуьйцур ву шина малайкийн, тӀам тӀе диллина ши куьг долуша, цушмо вахьа валош, вахьа вуьйцур ву Ӏийса, вахьа вуьйцинчул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламазан вахьа вуьйцур ву иза, вахьа вуьйцинчул тӀаьхьа, цо иза Бабу Луд бохуш метте тӀаьхьа кхиъна, цо иза шен копьё кхуьссина, цо иза вуьйр ву аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Цул тӀаьхьа Яъжуж, Маъжуж арайийр ю Ӏийса дийна а волуша. И Ӏийсас а шарӀ дӀахӀоттор ду аьлла цо, Делан Элчан шарӀанца шарӀ дӀахӀоттор ду цо, хӀунда аьлча иза Делан Элчан шариӀат тӀе веана ву, тӀаккха иза керла шариӀат дахьаш вогӀуш вац, иза как новый элча вогӀуш вац, иза юха вогӀуш ву. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Муса оха дуьнен чохь хӀинца дийна хиллехь а, шена тӀаьхьа вазар бен цунна цхьа а дан хӀума хир ма дацара аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела иза Ӏийсас вуьйр волуш ву и Даджал, и цул тӀаьхьа Яъжуж ва Маъжуж вахьа юьрсур ю Ӏийса дийна а волуша, и Яъжуж ва Маъжуж а Ӏийса царах дӀа а вахана, дӀакъайла а ваьлла, лам чу дӀакъайла а ваьлла, ТӀур бохуш болу лам чу дӀакъайла а ваьлла, Дала сигалара и цхьа Яъжуж-Маъжуж, царна лергаш чу гӀур йолуша, и цхьа хӀу нӀаьний делахь цхьа иштта хӀума, вахьа а йоьссина, уьш бойина дӀабогӀур бу, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. Иштта, кху тӀехьа дӀадерзадо вай тахана, дукха дахделла вай. والحمد لله رب العالمين.